Halo semuanya, kembali bertemu lagi dengan saya. Dan di video kali ini saya ingin membagikan lagi kepada teman-teman sebuah obat batuk. Sekalipun di video sebelumnya saya sudah membagikan obat batuk alami untuk dewasa maupun untuk anak-anak. Bisa teman-teman lihat di video saya sebelumnya ada 2 video tentang obat batuk yang saya bagikan. Dan kali ini saya ingin membagikan lagi masih tentang obat batuk. Tetapi kali ini obat batuk yang lain. Karena di alam itu sebenarnya banyak obat yang bisa digunakan, banyak obat batuk untuk dijadikan sebagai ramuan. Dan jika kita bisa memanfaatkan tumbuh-tumbuhan yang bisa dijadikan obat di alam bebas itu, maka saya pastikan tubuh kita akan tetap sehat bugar dan kondisi fisik kita tidak akan terganggu oleh bahan-bahan kimia, oleh obat-obat yang diberikan mengandung bahan kimia. Dan kali ini kita akan jalan-jalan, kita mencari lagi obat batuk. Ini khusus untuk dewasa. Obat batuk ini khusus dewasa ya. Saya masih mencoba mencari obatnya. Dan bagi teman-teman yang merasa bahwa video ini bermanfaat, silakan berikan subscribe, nyalakan notifikasi loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan setiap video-video terbaru dari saya tentang pengobatan alami yang diambil dari alam bebas yang saya bagikan setiap saat. Dan setelah agak jauh saya berjalan, saya belum menemukan obatnya. Tetapi tenang saja, karena saya pastikan nanti saya akan mendapatkannya, karena memang banyak terdapat di wilayah saya dan mudah-mudahan banyak terdapat juga di wilayah saudara-saudara sekalian. Obatnya itu merupakan rumput liar. Ya, dan ini saya berjalan sudah agak lama, masih mencari-cari obatnya, dan ya mudah-mudahan saya bisa dapat nanti. Ya, ternyata obatnya itu ada di sini. Saya akan perlihatkan. Ya, ini. Ya, kalau sebenarnya buahnya ini sangat bagus. Warna buahnya itu warna merah muda. Ya, ini tanamannya. Sekalipun yang saya dapatkan di sini sebenarnya sedikit. Tapi ini sudah lumayan. Ya, ini lagi. Ya, ini dia tanamannya. Bisa teman-teman perhatikan. Kalau rasanya ini agak pahit, sama dengan obat batuk yang saya bagikan sebelumnya. Ini juga rasanya pahit. Nah, kalau ini harus direbus terlebih dahulu di dalam air mendidih. Dan teman-teman, Bapak Ibu bisa melihat proses pembuatan ramuan obat batuk ini. Cek video ini sampai selesai.